Riti, no orongo zuria. Zuria hadia ba Ina Nokia? Mate hambae. No urongo khöu Ina Nokia, Ina Mito. Awai ila de jelas informasinya. Ö'ila Riti, andrö mate hambae, mo ira cia uwu. Hana cupu ba dödögu ro da'ö. Börönia hambae andre, lö adöi donga ba lö göi ono. Andrö cupu ba dödögu ro wamunu hambae. Ih, efa da'ö. Imane tödönia guro, na no mate hambae daninö, fefu gökhöta hambae aetu khö guro. Börö me ha guro zi fahuwu khö hambae. Lua-luania, tenga khö guro aekhu gökhöta hambae mege nondrö. Ba gandrö aekhu ia sa khö dalifusö si sambua ama khö hambae. Iada'a Riti, ba gurunga so guro, no larau ira folisi. Andrö wö Riti e, tabe duma-duma da'ö, ba wa'auri ndrenö moguna nifotöi fangelama. E Riti, mangandrö-ngandrö ita wi'i, ena'ö arö ba wa'aurida si manö andrö. Ina Nokia, fabali ita wö e. Lau. Action. Eh, guru. Salah. Bagaimana action mana, Bang? Langsung, langsung mana, Kak? Langsung mana, lah? Oh. Oh, nara besar tuan sekali. No tohare Liwi. Wa guru. No usöndra niha somasi ba guru ba Galemi. Apa rom? Lö salania le apa, lö salania. Au wa gai gua apa i? Lauro. Oh, guru. Ya, ho, guru. Hana tohare de guru? Ya, dia, guru. Fetua niŵa'ö mökhö gumono, no urup sanakö. Lau? Tapi, so sambua ni'andrö khö guru mena. Hadia? Fetua alani, anyo, anyo.